Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan hai, saya Ali Sikmal bin Mat Salim, nomor metrik di 2020109550. Saya mengambil kos pendidikan teknologi maklumat. Hari ini saya akan tunjukkan cara untuk menyediakan perkakasan komputer dan cara untuk memasang Windows 10 ke dalam komputer kita. Sebelum kita bermula, saya akan terangkan secara ringkas langkah-langkah keselamatan untuk membuat pemasangan perkakasan komputer. Dari aspek fizikal, pastikan meja anda bersih dan tiada air. Elakkan daripada menggunakan aksesori kecantikan seperti gelang dan cincin. Untuk aspek perkakasan pula, pastikan anda menggunakan anti-static mat untuk mengelakkan daripada anda punya perkakasan daripada cepat berkarat dan cepat rosak. Pastikan juga anda menggunakan wrist strap untuk memastikan cas elektrostatik dapat dibumikan. Seterusnya, aspek elektrik pula. Jika api marak, jangan gunakan air untuk memadamkan api tersebut. Sebaliknya, gunakanlah pemadam api yang sesuai untuk memadamkan api yang marak tersebut. Seterusnya, jangan sentuh komponen perkakasan elektronik komputer jika anda tidak pasti sama ada bekalan kuasa elektrik sudah diputuskan ataupun tidak. Akhir sekali, dari aspek peralatan pula, jika alatan yang digunakan tidak bersesuaian, jangan paksa alatan tersebut. Jika sudah selesai dengan aktiviti anda, pastikan simpan peralatan tersebut di tempat yang sebetulnya dan di tempat yang sesuai agar orang lain tidak tercedera. Pastikan juga meja anda bersih selepas digunakan. Seterusnya, saya akan memberi pengenalan tentang perkakasan komputer. Saya akan menunjukkan semua komponen utama untuk pemasangan perkakasan komputer. Berikut merupakan komponen utama untuk pemasangan perkakasan komputer. Yang pertama adalah motherboard. Motherboard ini terdapat dua jenis, yaitu AMD dan Intel. Terdapat pelbagai jenama seperti Asus, MSI, Gigabyte, dan Intel. Oke, motherboard ini berfungsi sebagai jantung bagi sesebuah komputer. Tanpa motherboard, kita punya komputer tidak boleh hidup. Oke, seterusnya adalah prosesor. Prosesor ini pula adalah berfungsi sebagai otak kepada komputer. Jenama yang bersaing juga adalah AMD dan Intel, dan terdapat pelbagai generasi daripada prosesor ini. Seterusnya adalah heatsink. Heatsink dan CPU fan biasanya dijual bersama sekaligus dengan kita punya prosesor. Oke, heatsink ini direka untuk menyerap haba daripada prosesor tersebut dan disejukkan melalui kipas. Oke, dan ini central processing unit fan, kipas prosesor tersebut. Macam yang saya katakan sebentar tadi, kipas ini akan dijual bersama dengan kita punya prosesor. Oke, seterusnya adalah thermal paste. Thermal paste ini digunakan untuk memindahkan haba dengan lebih cepat daripada prosesor kepada kita punya heatsink. Jenama yang terlibat adalah Thermagic, Arctic, dan Cooler Master. Seterusnya adalah network card. Network card ini berfungsi untuk menghubungkan komputer kita kepada beberapa komputer lain ataupun kepada internet. Oke, jenama yang terlibat adalah D-Link, TP-Link, Intel, Dell, dan Eaton. Oke, julat harga daripada 45 hingga 150 macam begitu. Oke. Seterusnya adalah sound card. Sound card ini berfungsi untuk mengeluarkan bunyi yang dihasilkan oleh komputer kita. Julat harga biasanya berharga Rp14 sehingga ke Rp50 ataupun Rp100 berdasarkan kualiti yang dihasilkan. Oke. Seterusnya adalah random access memory. Random access memory ini berfungsi sebagai melaksanakan proses membaca dan menulis kita punya data-data. Oke. Maksudnya data-data kita disimpan sementara di dalam RAM ini. Oke, terdapat berbagai jenama antaranya Kingston, Corsair, HyperX, Apacer, Edeta, PNY, dan Aorus. Oke. Seterusnya adalah graphic card unit, yaitu GPU. Biasanya GPU ini digunakan untuk 3D modeling ataupun games. Dan seterusnya adalah simpanan, storage, HDD dan SSD untuk menyimpan kita punya data. Oke. Seterusnya adalah casing. Casing ini digunakan untuk meletakkan semua perkakasan komputer tadi di dalam satu tempat. Oke, terdapat berbagai jenis casing di pasaran mengikut harga dan mengikut dia punya kualiti dan kecantikannya. Oke. Seterusnya adalah casing fan. Dalam casing tersebut terdapat juga kipas untuk menghasilkan ventilation ataupun mengawal kitaran udara untuk memastikan kita punya perkakasan komputer
adalah sejuk. Dan seterusnya adalah power supply. Power supply ini digunakan untuk supply kita punya tenaga elektrik kepada kita punya semua perkakasan yang terdapat di dalam casing tersebut. Dan seterusnya adalah power and data cable. Okey, power and data cable ini digunakan untuk menyambung kuasa dan data dan menghantar data daripada kita punya pelbagai perkakasan tersebut. Dan seterusnya adalah optical drive. Optical drive dan floppy disk ini kebanyakannya untuk PC yang terbaru ini tidak sudah menggunakan optical drive dan floppy disk. Kebanyakannya menggunakan SSD dan HDD. Okey, dan akhir sekali untuk tambahan storage media yang biasa digunakan adalah pen drive untuk tujuan install OS dan menyimpan kita punya pelbagai media di dalam pen drive dan tempat yang kecil. Okey. Baiklah, kita boleh membuat pembelian perkakasan komputer tersebut melalui website Mona Lisa, melalui website Racun Tech ataupun dia punya kedai di Shah Alam, dan melalui Shopee dan Lazada. Okey. Untuk Mona Lisa juga dia juga mempunyai kedai di Kelantan. Okey. Sekarang saya akan menerangkan langkah demi langkah cara untuk membuat pemasangan komputer. Baiklah, perkara pertama yang kita boleh lakukan adalah memasang kita punya prosesor ke motherboard kita. Okey. Prosesor ini adalah Ryzen 5 2400G. Baiklah, berikut merupakan cara memegang kita punya prosesor. Pegang dekat tepi untuk mengelakkan daripada pin kita bengkok ataupun patah. Okey, berikut merupakan motherboard kita iaitu Astrok X370. Kita kena buka pin terlebih dahulu. Tengok kat bucu prosesor kita ada segitiga emas. Dekat motherboard kita juga terdapat segitiga emas. Kita kena samakan benda tersebut, ianya sebagai penanda, dan seterusnya kita kena pin dengan berhati-hati untuk memastikan semua mata-mata prosesor tersebut masuk dengan bagus. Okey. Seterusnya adalah cooler master iaitu CPU fan kita. Sebelum pasang kita punya CPU fan, kita kena tengok kita punya buku manual. Okey. Baiklah, kita kena pasang tapak dengan betul untuk mengelakkan kesilapan. Baiklah, sebelum kita memasang kita punya CPU fan dan heatsink, kita kena pasang kita kena letakkan kita punya thermal paste. Tujuan thermal paste ini adalah untuk mempercepatkan pemindahan haba daripada prosesor kita kepada kita punya heatsink dan CPU fan, iaitu lebih dikenali dengan CPU cooler. Okey, letakkan dalam besar sebiji beras macam begitu, dan seterusnya kita letakkan kita punya CPU fan, heatsink dan fan kita ke atas prosesor, dan sila ketatkan skru tersebut. Okey, pastikan ketatkan semua skru dengan berhati-hati untuk mengelakkan daripada kerosakan. Seterusnya kita akan memasang RAM. RAM ini adalah RAM T-Force Excalibur RGB. Sebelum memasang RAM, kita kena buka pin terlebih dahulu. Okey, pin ini bertujuan untuk lock kita punya RAM di tempatnya. Okey, pastikan tekan pin dengan berhati-hati sehingga bunyi lock, bunyi klik. Okey. Pin tersebut akan terlock secara automatik. Okey, seterusnya adalah casing kita iaitu Cooler Master Masterbox MB511. Masukkan motherboard kita ke dalam casing kita. Seterusnya kita sambungkan wire kabel power supply. Okey, power supply kita adalah full modular, jadi kita boleh pilih kabel kita. Seterusnya ini adalah kita punya back panel untuk I/O, input dan output. Pastikan kita pasang back panel input dan output kita dengan betul. Pastikan sampai dia berbunyi klik juga. Okey. Seterusnya kita perlu sediakan tapak untuk kita punya motherboard. Okey, biasanya akan tersedia skru apabila kita membeli casing ini.
Oke, pastikan kita menyediakan tapak tersebut dan kita boleh masukkan kita punya motherboard ke dalam casing kita. Seterusnya, pastikan input dan output dimasukkan ke dalam lubang yang betul ke dalam back panel putih tersebut. Selepas itu, kita kena pasang semua data kabel kita. Oke, jika Anda tidak tahu, Anda perlu merujuk buku panduan yang telah disediakan. Oke, pastikan data kabel untuk USB 2.0, USB 3.0, reset button, on off button dipasang dengan betul ke dalam kita punya motherboard. Oke. Seterusnya untuk simpanan kita yaitu SSD, saya menggunakan eData SU900 512 GB. Oke, pastikan kita memasang kita punya SSD dengan betul. Pastikan dia punya ruang kabel, data kabel dicucuk dengan betul ke atas motherboard kita. Seterusnya kita akan memasang GPU kita yaitu Zotac GTX 1060. Oke, cabut dahulu dia punya GAM. Pastikan buka dahulu back panel. Back panel kita buka terlebih dahulu. Setelah kita membuka back panel, baru kita boleh letakkan kita punya graphic card di tempatnya. Pastikan kita mencucuk graphic card kita dengan teliti dan kita boleh screw. Setelah itu, kita akan memasang power supply kita. Oke, power supply ini juga daripada Cooler Master, yaitu full modular. Jadi kita boleh pilih kita punya kabel kita, sama ada menggunakan kabel-kabel yang sesuai dengan kita punya motherboard. Oke, untuk power supply ini ianya agak bagus sebab dia menggunakan, dia boleh menggunakan semua jenis kabel. Oke, baiklah, kita sudah selesai memasang PC. Seterusnya, apa itu Windows 10? Windows 10 merupakan OS yang digunakan di dalam komputer kita. OS itu merupakan operating system. Jadi sebelum kita menginstall Windows 10, kita kena sediakan peranti lain, contohnya laptop, untuk install kita punya Windows Media Creation Tool. Kita kena download secara online Windows Media Creation Tool tersebut. Selepas kita download, kita boleh masukkan kita punya Windows 10 ke dalam pemacu USB, iaitu driver. Selepas itu, laptop kita yang baru ataupun komputer kita yang baru disiapkan tersebut, kita akan boot ke dalam USB ini dan kita akan install Windows 10 ke dalam kita punya simpanan tersebut. Oke? Baiklah, caranya senang saja. Kita download benda tu. Pertama, kita type download Windows 10. Jadi kita klik link yang pertama, cari create Windows 10 installation media. Lepas tu download, kita akan dapat media tersebut. Buka dan tekan next sehingga selesai. Sehingga kita jumpa di mana kita nak masukkan kita punya Windows 10 tersebut, sama ada kita masukkan ke dalam CD ataupun pendrive kita. Oke, macam yang saya nyatakan, pendrive kita mesti 8 GB ke atas. Jadi pastikan benda ni selesai dahulu. Ini dibuat di dalam komputer yang berasingan ataupun laptop yang berasingan. Kita install dahulu Windows 10 tersebut ke dalam pendrive kita. Oke, ini dah siap. Windows 10 kita dah diinstal ke dalam pendrive tersebut. Lepas tu sebenarnya boleh saja pun dicampur benda-benda lain di dalam pendrive ni. Tetapi lebih baik kita asingkan saja pendrive ni, memang khas kan untuk Windows 10 tersebut. Oke, ini dia pendrive yang kita dah masukkan Windows 10 tersebut. Kita cucukkan ke PC kita. Lepas tu kita on-kan kita punya PC. Lepas tu kita tengok dekat screen kita sampai keluar logo kita punya motherboard. Selepas itu tekan escape F1 atau F11. Jika motherboard kita MSI, kita tekan F11. Pilih kita punya bootable device, yaitu kita punya pendrive sebentar tadi. Jika tadi BIOS untuk motherboard yang terbaru, ini merupakan BIOS untuk motherboard yang sebelum ini, yang 3 tahun atau 4 tahun sebelum ini. Jadi kita kena pilih boot, kita pilih saja pendrive kita tadi.
pastikan dia yang paling utama di atas supaya dia boot kepada kita punya pendrive tersebut. Apabila kita pilih pendrive tersebut, dia akan boot ke Windows 10. Prosesnya sama saja. Oke, apabila kita tekan pendrive tu, kita tekan enter, dia akan keluar tertingkap Windows 10. Oke, kita tunggu sebentar untuk apabila kita dah selesai tunggu, kita akan masuk ke menu Windows 10, iaitu Windows Setup. Kita tekan pilih, tak perlu tekan apa-apa, tekan saja next. Kita tekan install now. Jadi sekarang dia tengah install kita punya produk, kita punya Windows 10 ke dalam kita punya simpanan storage di PC tersebut, yaitu SSD atau HDD. Oke, jika kita tidak ada product key, kita boleh skip. I don't have a product key. Tapi jika kita ada product key yang valid, kita boleh masukkan product key tersebut. Oke. Jika kita nak skip, kita tekan I don't have a product key. Jadi kita akan pilih Windows 10 Pro. Oke. Jadi kita akan install yang Windows 10 yang trial. Oke. Jadi kita pilih Windows 10 Pro, lepas itu tekan next, dan akan keluar license agreement. Kita accept saja. Biasanya kebanyakannya orang tidak akan baca benda ni, tapi jika nasihat saya, bacalah. Oke. Seterusnya kita tekan custom, install Windows only. Lepas itu kita dekat tab where do you want to install our Windows. Jadi kita install kita punya Windows di dalam hard disk kita. Kita tekan new, kita tekan apply. Oke, sebenarnya ini bahagikan partition, tapi untuk nasihat saya, jika kita menggunakan SSD, tak perlu bagi partition. Oke, seterusnya tekan next, dan dia akan sudah siapkan sistem reserve untuk kita punya Windows 10. Oke, jadi kita akan pilih yang paling besar, simpanan paling besar untuk simpan kita punya Windows di situ, dan tekan next. Kita tunggu saja benda ni siap. Biarkan kita punya PC bekerja, masukkan ke dalam kita punya laptop ataupun komputer. Oke. Jadi dia tengah sekarang installing update, dan dia akan restart dalam 10 saat begitu. Jadi kita hanya tunggu saja. Oke, bila dah settle, apabila dia tengah habis restart, kita kena cabut pendrive kita supaya dia boot semula di dalam kita punya SSD, simpanan kita yang kita dah setting sebentar tadi. Oke, jadi dia akan masuk ke Windows. Dia akan masuk ke dalam Windows sudah. Oke, jadi kita kena tunggu. Oke, apabila sudah selesai getting ready, dia akan masuk ke bahagian pilihan bahasa. Jadi kita kena pilih bahasa Malaysia atau Malay. Kita punya bahasa, ikut bahasa negara kita. Oke, Malaysia. Seterusnya tekan yes. Kita tunggu sebentar, just a moment. Jadi keyboard kita biasanya kita akan keyboard layout US. Tekan skip saja. Now we have some important setup to do. Okay, biarkan kita punya Windows 10 diinstal ke dalam kita punya simpanan komputer, sama ada SSD atau HDD. Seterusnya kita setup for personal use dan tekan next. Seterusnya kita letakkan nama untuk kita punya Microsoft account. Jadi biasanya kita akan letak nama apa-apa sahaja dahulu dan tekan next. Oke, seterusnya kita tekan no untuk skip, dan kita tekan accept untuk agreement tersebut. Dan kita punya Windows 10 dah settle. Dia akan sebut hi. Jadi we are getting ready for you. Dan kita punya komputer sudah siap diinstal Windows 10. Jadi perkara pertama yang akan keluar di PC kita, di monitor kita adalah muka depan OS ni, operating system Windows 10 ni, dan Microsoft Edge. Oke, apabila Microsoft Edge terbuka, perkara pertama yang kita perlu buat untuk install software adalah, jika Anda seorang pengguna Google environment, Anda kena download Google Chrome. Di sinilah software pertama yang perlu kita download apabila kita selesai memasang kita punya PC. Oke, pastikan kita sudah download dan install Google Chrome tersebut. Setelah itu, kita kena download dia punya driver. Setiap kita punya perkakasan komputer tu
terdapat dia punya driver sendiri. Driver ni ibarat pemandu kepada kita punya perkakasan tersebut. Jadi kita kena type dekat Google, ikut jenama perkakasan tersebut, contohnya motherboard MSI. Jadi kita kena download dia punya driver tersebut. Okey, kita boleh download secara sekaligus menggunakan driver pack solution ataupun membuat download secara manual dan install ke dalam kita punya PC. Okey. Seterusnya, antara software yang penting juga yang perlu ada dalam komputer kita adalah WinRAR untuk ekstrak kita punya file-file yang telah dikompres. Jadi kita kena download dan install WinRAR ini ke dalam komputer kita. Jadi setelah kita selesai download semua driver dan software, maka PC kita sudah siap untuk digunakan. Okey. Refleksinya, komputer di dunia ini amatlah membantu manusia untuk menyiapkan kerja dengan lebih cepat, cekap, dan lebih efisien. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.